Nyob zoo ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua tau vaj tau tsev. Lub sij hawm no ces kuv tawm lus rau ntawm no ces kuv lus tham txug me ntxuj me ntxwg txog rau ntawm peb tus txiv hlob Xeeb Lis nyob rau teb chaws Amelikas. Thiab ib qho ntxiv tshwj xeeb yog kuv tawm lus rau ntawm no lus tham txug me ntxuj me ntxwg ntawm peb cov kwv tij Hmoob tshwj xeeb yog nyob rau teb chaws Los Tsuas hab teb chaws Nyab Laj. Mej muaj coob leej ntau tus mej kuj has lus los sau ntawv kuj tsi zoo rau txiv hlob hab na yom. Ua ntej kuv yuav tham no ces thaum kuv yuav tham tau zoo li cas los peb cov nam cov txiv phooj cov ywg zaam lub txim pub rau kuv hab. Ua ntej peb yuav tham dab tsi los sis peb yuav sau ntawv dab tsi mus rau ib tug twg los peb ua xav taag peb mam li sau. Tsi yog tas peb sau kis kas taag los peb has kis kas taag peb mam li xav na yom, peb ua li ntawd ces yuam kev. Xws li kuv twb pum muaj coob leej ntau tus phooj ywg los sis kuv twb nkag mus rau ntawm txiv hlob tus Facebook no twb muaj coob leej ntau tus tsi has poj niam txiv neej, tshwj xeeb yog peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no, mej kuj muaj coob leej ntau tus sau ntawv kuj tsi zoo rau txiv hlob kawg nkaus li hab. Mej yog tus kws sau ces mej tsi ua li cas, tab luag yog tus noog no ces yuav tsi zoo noog hab luag yog tus saib ces yuav tsi zoo saib. Ces kuv qha rau peb cov nam cov txiv phooj cov ywg tas peb ua dab tsi los peb tsum tau ceev faj. Xws li kws mej pum rau ntawm no, ces peb tus txiv hlob ntawm no ces nws yog ib tug kws muaj txaj ntsig rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas hab teb chaws Nyab Laj kawg nkaus li. Nws yog ib tug txiv hlob nyob rau teb chaws Amelikas, nws yog tus muaj lub siab dawb siab zoo, hlub tshua txog cov neeg txom nyem, hlub tshua txog cov neeg nyob rau ntuj qub qab no hab. Xws li kws mej twb pum ua ntu zus no ces kuv yuav tsi tham has tas nws yug paab rau tus twg tus twg hab. Ib qho ntxiv ces kuv yuav tsi muab nws cov lug los sis puab cov lug los yog puab cov ntawv kws puab sau tsem txiv hlob Xeeb coj lug tso rau ntawm no. Tes yog mej xav pum cov ntawv kws puab sau tsem txiv hlob Xeeb los sis tsem qhov zoo los muaj qhov phem los muaj no ces mej comment tuaj ces mej sau ntawv tuaj ces kuv mam li muab tso. Tshwj xeeb ces muaj cov phooj cov ywg pum txiv hlob Xeeb pab rau peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj teb chaws Los Tsuas ntau kawg nkaus li, ces mej tshaj li khib ua ntu zus, mej tsis tau kev pab los rau ntawm txiv hlob Xeeb, mej tshaj li sau ntawv li ntawd. Tab kuv xav tias neb ua li ntawd nws yuam kev me ntsis na, yuam kev me ntsis lawm ces yog kws peb ua dab tsi los peb ceev faj hab ua zoo saib. Tshwj xeeb ces mej kuj muaj coob leej ntau tus sau ntawv has tas txiv hlob Xeeb xa nyiaj los pab rau peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj. Qhov ib nws xa los pab rau cov kws quas puj zoo nkauj hab, yog tus quas puj twg zoo nkauj ces nws xa nyiaj ntau tus tas mej has li no yuam kev lawm. Ho kws ib qho ntxiv no ces mej kuj has lus phem kawg nkaus, sau ntawv phem kawg nkaus rau txiv hlob Xeeb hab na yom. Mej kuj sau has tas yog nws tau xa nyiaj lug pab rau tus twg ces nws tau saib tus nam txiv los sis tus nyab ntawd lub paum taag sis lub pim taag es nws mam li xa nyiaj lug hab. Ib qho ntxiv mej kuj sau ntawv has tas yog nws xa lug ces yuav ua ob tug nam txiv ntawd xwb ua xwb coob xa mus rau txiv hlob Xeeb saib, nws saib zoo nyob npaum li caag no ces nws thiaj li xa lug nyiaj lug pab mej. Kuv xav tas mej cov kws has li no no ces tej thaum yog mej tsis tau kev paab lug rau ntawm peb cov nam cov txiv cov phooj cov ywg tsis has peb tus txiv hlob Xeeb no los sis yog cov teb chaws nyob tim u paab ib zag xwb es mej pum coob leej ntau tug tau tau kev paab lawm ces mej tshaj li khib, mej tshaj li lug has li no. Txawm li kuv yog kws paub los sis kuv twb tau nrug txiv hlob Xeeb tham ntau zaug, nws kuj yog ib tug txiv hlob coj ncaj coj tus, yog tus neeg siab dawb siab zoo. Nws kuj hais lus coj tus kawg nkaus li hab, kuv ntseeg 100% has tas nws yeej tsis muaj lub sab li ntawd. Yog mej cov kws sau ntawv li ntawd ces yog mej cov tsis tau kev paab ntawm nws es mej pum cov kwv tij ua YouTube los sis ua YouTube puab lub neej txom nyem es txiv hlob pab ua ntu zus, tsis hais pab nyiaj ua vaj ua tsev, tsis hais pab nyiaj yuav khoom noj khoom haus, tsis hais pab nyiaj yuav tsheb maum taus ua ntu zus los rau tus ub tus no es nej khib nej thiaj li sau ntawv cem rau ub rau no, sau ntawv hais lus phem li ub li no ces kuv xav tias nej ua li no ces yuam kev me ntsis na. Tshwj xeeb yog peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Los Tsuas vim tias peb tseem nyob lub ntuj qub qab lub teb chaws tsom nyem, peb kev kawm kev txawj ntse tsis muaj ces peb xav qhov ti ti, peb tsis xav qhov dav dav. Peb ua dab tsi los peb tsis xav tas peb mam ua, peb ua tas peb mam xav. Ces peb thiaj muaj cov kws sib khib sib thuam zoo li no. Kuv ntseeg tau tias nej yog ib tug es nws raug lwm leej lwm tug sau ntawv phem los sis sau ntawv cem zoo li kws nej cem peb tus txiv hlob no no ces nej tej thaum nej yuav tsis zoo siab thiab. Ib qho ntxiv kuv hais rau nej tias peb tus txiv hlob no nws yog ib tug coj ncaj coj tus kawg nkaus li, txawm tias nej sau ntawv phem npaum li cas, cem nws npaum li cas, cem mob npaum li cas, sau ntawv mob npaum li cas nws tsis los teb rau nej vim yog nws yog ib tug coj ncaj coj tus, nws tsis yog ib tug li nej hais thiab. Tej zaum nej xav hais tias yog nej sau ntawv cem tas npaum no thiab phem tas npaum no es nws tsis los teb nej, nws tsis los hais nej, tej thaum ntshe yog lawm. Tab kuv hais rau nej tias nej xav li no ces yuam kev. Luag cov neeg txawj ntse thiab luag cov neeg thoob txij toj nrog, luag cov neeg coj tus, luag tsis lam los teb ib tug neeg yooj yooj yim, nrog ib tug neeg tawm tsam yooj yooj yim na. Yog kws luag muaj luag lub sij hawm kws los teb nej nrog nej ua plaub ua ntug ua teeb meem rau saum huab saum cua, sau ntawv sib cav sib ceg ces luag lub sij hawm ntawd luag yeej xum coj moog pw, xum coj moog pw los yog xum coj moog khwv nyiaj yuav muaj nuj nqes tshaj li qhov kws los nrog neb sib cav sib ceg. Thiab ib qho ntxiv no ces peb tus txiv hlob no nws kuj yog ib tug neeg coj ncaj coj tus kawg nkaus li. Nws yog ib tug muaj txiaj ntsim rau peb cov kwv tij nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj no kawg nkaus li. Vim tias kuv pom tau tias peb tus txiv hlob no nws yog ib tug neeg hlub neeg tiag tiag, hlub, muaj siab muaj ntsws, muaj dej siab rau tus ub tus no, nws yog tus neeg siab loj siab dav. Muaj coob leej ntau tus nws kuj ua tsis tau li ntawd na yom, kuj ua tsis tau li ntawd. Tsuas yog nws ib leeg nws thiaj li ua tau li ntawd xwb, nws thiaj li xum qee kiag nws pluag noj pluag haus, nws teem noj teem haus los pab rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntu qub qab no thiab. Txiv txim nyog peb los sau ntawv, kuv xav hais tias rau peb cov nyob rau teb chaws Nyab Laj no peb ua zoo xav thiab. Qhov ib peb pom lawv ua tau ib yam dab tsi los tsis hais kev lag luam, kev noj haus, kev noj nyob los peb txhob sau ntawv phem, txhob sau ntawv thuam. Peb yuav mus kawm luag lub tswv yim, peb mus noog luag saib luag ua li cas peb thiaj ua tau. Ib qho ntxiv no ces peb pom lawv lwm leej lwm tus tau kev pab pab ces peb txhob tig khib, peb txhob thuam, peb yuav tsum mus noog lawv hais tias yog ua li cas nej thiaj li tau tus ub tus no pab, yog li cas nej thiaj muaj kwv tij phooj ywg nyob rau teb chaws no ces nej yuav tsum tau mus noog thiab saib lawv coj li cas, lawv ua li cas lawv thiaj li tau kev pab, peb xyaum mus qhov no peb thiaj li tau kev pab ib yam lawv. Kuv ntseeg tau tias yog peb cov kwv tij Hmoob tsis muaj tej tus siab dawb siab zoo li ib yam peb tus txiv hlob Xeeb Lis no no ces muaj qee leej qee tus lub neej tsom nyem kawg nkaus li. Tsis pom qab yuav ua li cas vim tias muaj nws ces nws twb pab tau coob leej ntau tus lawm. Txiv txim nyog peb los sib cav sib ceg los sis peb los sau ntawv phem rau nws thiab sau ntawv cem nws. Raws li kuv saib nej cov comment los sis cov sau ntawv tuaj rau ntawm txiv hlob tus Facebook no mas kuj yog ib qhov kws mob kawg nkaus li, tsis zoo noog kawg nkaus li thiab tsis zoo saib kawg nkaus li. Tab nej yog tus sau thiab nej yog tus hais ces tsis luaj twg na. Tab lawv yog tus noog ces lawv yuav tsis pom qab noog thiab tsis pom qab saib. Zoo ib yam peb Hmoob hais tias yus hais zoo yus noog tsis zoo lawv noog, yus sau tsis zoo yus saib tsis zoo lawv saib. Ces kuv xav tias peb txhob ua li no ntxiv lawm. Ua li no ces lawv yuav pom tau tias peb Hmoob Nyab Laj yog yeej muaj lub siab phem, muaj lub siab nkhaus, siab tsis ncaj, siab khib txog lwm leej lwm tus ua txog qhov zoo no na yom. Ces kuv xav tias peb tso tseg thiab na, tso tseg thiab. Kuv kuj yog tus neeg nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab. Kuv yog tus neeg nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces ntawm kuv kev pom txiv hlob pab rau lwm leej lwm tus ces kuv twb zoo siab kawg nkaus tias zoo li ib yam pab kuv lawm thiab. Vim tias yus lub neej txom nyem los puam chawj yus mam mas khwv. Kuv los ntsib